encore une fois. Encore. D'abord, il y a l'aîné, lui qui est comme un melon. Lui qui a un gros nez, lui qui sait plus son nom, monsieur, tellement qu'il boit, tellement qu'il a bu. Qui fait rien de ses dix doigts, mais lui qui n'en peut plus. Lui qui est complètement cuit, qui se prend pour le roi. Qui se saoule toutes les nuits avec du mauvais vin. Et qu'on retrouve matin dans l'église qui houpille, raide comme une saillie. Blanc comme un cierge de Pâques, et puis qui balbutie, et qu'un l'œil qui divague. Faut me dire, monsieur, que j'aime ces gens-là. On pense pas, monsieur, non, on pense pas. L'autre, des carottes dans les cheveux. T'as jamais vu un peigne qui est méchant comme une teigne, même qui donnerait sa chemise à des pauvres gens heureux. Qui a marié la Denise, une fille de la ville, enfin d'une autre ville. Et que c'est pas fini, qui fait ses petites affaires avec son petit chapeau. Avec son petit manteau, avec sa petite doudou, qui va bien avoir l'air, mais qui a pas l'air du tout. Faut pas jouer les riches quand on n'a pas de sous. Faut dire, monsieur, que j'aime ces gens-là. Les autres, la mère qui ne dit rien, ou bien n'importe quoi, et du soir au matin, sous sa belle gueule d'apôtre, et dans son cadre en poignard, la moustache du père, qui est mort d'une glissade, et qui regarde son troupeau bouffer la soupe froide, et ça fait des grands, ça fait des grands. Et puis elle a toute vieille, qu'on finit pas de vibrer, et qu'on attend qu'elle crève, vu que c'est elle qui a l'oseille, et qu'on n'écoute même pas ce que ces pauvres mères racontent. Faut me dire, monsieur, que j'aime ces gens-là. Thank you.
Ah, il faut que je rentre. Il faut que je rentre. J'ai eu